Hepinize merhabalar arkadaşlar. Andre ile Arnio kanalına hoş geldiniz. Bugün Game Power Ogre RGB Red Switch mekanik klavyesinin incelemesini yapacağız ve kutu açılımını yapacağız. Tabii ki ondan önce size söylemem gereken çok önemli şeyler var. Önceki videomuzdan da gördüğünüz gibi artık yankı sorunu yok. Yankı sorununu çözdüm. Bunun için çok mutluyum. Size daha kaliteli ve daha güzel sesli videolar sunabileceğim. Yani ses sizin kulağınızı tırmalamayacak yankı yaparak. Biliyorsunuz stüdyo olarak adlandırdığım bir odayı kullanıyordum ve burası artık tamamıyla stüdyo, odadan stüdyo serisinin ikinci bölümüyle beraber hem tepe ışıklandırmamı hem de süngerlerimi, akustik süngerlerimi çok güzel bir şekilde hallettim ve çok güzel bir şekilde şu an kullanıyorum. Zaten kapıdan da görüyorsunuz şu an akustik sünger kapıya da döşeli. Zaten o videoyu da kartlar kısmından gidip izleyebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. Artık prodüksiyonumuz neredeyse tam seviyede. Bu arada arkamdaki blue screen'i de eskiden kullanıyordum fakat ışıklandırma sebebinden dolayı bir ara kullanmayı bırakmıştım ve fark ettiğiniz üzere şu anda kullanmıyorum. Şu an ring light olsun, tepe ışıklandırmam olsun neredeyse tamamıyla hazır ve yankı sorununu çözdüğüme göre de size söz veriyorum. Bundan sonraki incelemede arkadaki blue screen'i kullanacağız. Tabii ki birkaç spot ışığı vesaire de eksik. Onları da temin ettiğim zaman arkadaki blue screen'i kullanacağız. Neyse bugün dediğim gibi bu mekanik klavyenin kutu açılımını yapacağız. Ondan önce siz şunu soracak olabilirsiniz eski takipçilerim, eski izleyicilerim. Senin zaten bir mekanik klavyen yok muydu? Kullanmıyor muydun? Ne oldu diye sorabilirsiniz. Evet. Gaming Q diye bir modelin, yani bir markanın, çok adını sanını duymadığınız bir markanın K28 modelli Blue Switch bir mekanik klavyem vardı. Numpad yok. Kompakt bir mekanik klavye. Bildiğim kadarıyla tek tuş, bu arada boşluk tuşunu da galiba aynı masanın üzerinde duruyor şu an. Bu Blue Switch bir mekanik klavye ve numlock olmadığı için beni bir tık zorluyordu. Aynı zamanda P tuşu artık çalışmıyor. Yani tutukluk yapmaya başladı ve bazı yerlerde sıkıntılar oluyor. Mesela ben D'ye basmadığım zaman bile oyunlarda sağa sola beni atması vesaire. Bu şekilde çok öldüm ve canım sıkıldı. Yani bu mekanik klavyeden artık hayır gelmez. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Onu da kartlar butonunda bulabilirsiniz. Şu an koyuyorum. Neyse, şimdi dediğim gibi bu mekanik klavyenin kutu açılımını yapacağız. En baştan da söylediğim gibi Game Power markasının Ogre'si, yani Ogre modeli ve iki tane farklı tipi bulunuyor. Hem Rainbow hem RGB. Size Rainbow'la RGB arasındaki farkı anlatacağım. Rainbow İçinde modları kendi bulunan, mesela her tuşa bir renk atamışlar. Her tuşun switch'ine bir renk atamışlar. Mesela bir tuş mavi yanabiliyorsa onu değiştiremiyorsunuz. Kırmızı yanamıyor aynı tuş. Ama RGB'de bu şekilde değil. Bilgisayara driver yüklüyorsunuz. 16 milyon renk seçeneği var her tuş için. Ve gerçekten istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. 104 tane tuşu var. Yani bu da kompakt bir klavye olmadığını ve numlock olduğunu gösteriyor. Auto switch kullanılıyor. Ben Red Switch modelini tercih ettim. Blue Switch modeli de var. İstediğiniz şekilde, yani kullanımına yönelik alabilirsiniz. Automa Switch ne demek derseniz, gönül rahatlığıyla alabileceğiniz bir switch markası. Bunun sebebi, atıyorum mesela dünya üzerinde 100 tane switch markası varsa Automa ilk 10'a veya ilk 5'e rahatlıkla girebilecek bir switch markası. O yüzden bu switch markasını mekanik klavyelerde gördüğünüz zaman ve Game Power gibi gerçekten güzel bir markada gördüğünüz zaman kesinlikle bırakmayın, alın. Gerçekten bu fiyata bulabileceğiniz, çok iddialı konuşuyorum, en ucuz ve en işe yarar mekanik klavye. Ya bu mekanik klavyenin sunduğu özellikleri 1000 liraya, 1200 liraya, hatta 1500 liraya sunan mekanik klavyeler var. Neyse, şimdi yavaştan kutusunu açalım. Üzerindeki bu arada kargo şeylerini, blurlu görüyorsunuz. Bunlarla bir alakası yok. Havalı poşetle göndermişler. Bu iyi bir şey. Güzel sarmışlar. Maket bıçağımla açıyorum şu an. 2 kat havalı poşet olması iyi bir şey. Bazen bu tarz klavyeleri bir kat havalı poşetle falan gönderiyorlar. O da pek sağlıklı değil bence. Çünkü kargo sırasında oraya buraya çarparsa kırılma ihtimali çok yüksek. Aynen bu şekilde. Gördüğünüz üzere klavyemi çıkarttım. Ve Game Power Ogre RGB ibaresinde kutu üzerinden görebiliyorsunuz. Ya kutu üzerinde özellikleri vesaire yazılmış. Dediğim gibi
Şu an bunları anlatmayacağım. Ben Red Switch seçtiğim için arkada Red Switch işaretli ama neden blue yani mavi şekilde işaretlemişler bilmiyorum. Benim kırmızı switch almamın sebeplerinde yani kısacası en önemli sebebi ben bir FPS oyuncusuyum. FPS tarzı oyunları oynamayı çok seviyorum yani. Oyun oynarsam FPS oynuyorum. Gerçi günlük yaşamımda video çekmekten, Discord sunucusuna bakmaktan, derslerimi yapmaktan ve proje geliştirmekten oyun oynamaya çok zamanım olmasa bile oyun oynadığım zaman FPS tarzı oyunları oynuyorum ve FPS tarzı oyunlarda en iyi performans gösteren Switch, Red Switch. Bunun sebebi ise en hızlı tepkimeye sahip ve bir klik yok. Zaten Blue Switch klavyem olduğu için size ses testini yani karşılaştırmasını ve aralarındaki switchlerin arasındaki farkı yüzeysel olarak anlatacağım. Şimdi yavaştan açıyorum. Ya bu şekilde açmak için bir şey yapmışlar buraya. Bu arada ben klavyeyi gitti gidiyor üzerinden aldım. Azıcık anlatayım. Evet, klavye bu şekilde geldi. Klavyeyi çıkarttım. Evet, görüyorsunuz. Size klavyeyi anlatacağım. Gitti gidiyor üzerinden satın aldım. Gönderen bir kargo firması ismi vermek istemiyorum. 2 gün içinde elime ulaştı. Gerçekten örgü güzel bir kablosu var ve üst kısmı üst plakası yani şurası alüminyum. Bu arada benim bu klavyeyi tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi hemen şurada bilek desteğinin oluşu. Yani benim için bir mekanik klavyede bilek desteği gerçekten çok önemli. Ve benim eski klavyemdeki bilek desteği direkt plastikti. Zaten şu anın parasıyla 200 liralık bir klavye. Bu klavyenin şu an RGB modeli 350 liradan 400 liraya, 450 liraya kadar çıkabiliyor. Bu böyle bir tık yumuşatılmış güzel bir bilek desteği. Şimdi az sonra oraya geleceğim. Kutu içeriğinden çıkan diğer şeylere değinelim. Burada bir tane switch sökmek için yani klavyeyi temizlemek için switch'ini sökmeniz gerekiyor. Switch sökmek için bir tane aparat var. Bende bundan vardı. Kırmızısı vardı. Eski klavyemin içinden çıkmıştı. Fakat o kırılmıştı. Yani ben onu kırmıştım. Bir bacağı kırılmıştı. Bu sebepten dolayı elimle sökmek zorunda kalıyordum. Burada Game Power'ın çıkartmaları var. Logo çıkartmaları. Gerçekten çok hoş. Ardından yani yüksek bir ihtimal kimsenin okumayacağı kullanım kılavuzu ve burada bir sürü tuş, RGB modu vesaire var. Tabi ya bunu kullanmazsınız yüksek bir ihtimalle yani kullanabilirsiniz çünkü bunun sebebi kullanmamanızın sebebi bu klavyenin bir driver'ı var. Şu şekilde yere bıraktım. Dediğim gibi bilek desteği bu arada hiçbir şekilde klavyeye sabitleyemiyorsunuz. Bilek desteği ancak şu şekilde klavyenin önüne geliyor. Masada da altında kaydırmazlar olduğu için çok güzel bir performans veriyor. Şimdi size switch'ini sökerek göstereceğim. Aynen. Görüyorsunuz benim ok tuşum. Burada switch'i görüyorsunuz. Kırmızı bir switch var. Bu switchlerin 50 milyona kadar basma ömrü var. Yani şu şekilde 50 milyon tıklama garanti ömrü veriyor. 50 milyon tıklamanın altında almayacağını söylüyor. Yani 50 milyon kez tıklayana kadar bozulmaz. Bu süre bu arada her bir switch için. Mesela ok tuşu 50 milyon, W 50 milyon. Hepsi 50 milyon. Ama bunu şöyle düşünmeyin. 50 milyon tık bittikten sonra benim klavyem bozulacak gibi düşünmeyin ki zaten 50 milyon çok büyük bir tık ömrü. 2 senede, 3 senede ağır hardcore oyunu oynuyorsanız ancak ulaşabileceğiniz bir tıklama. Özellikle de FPS oyuncuları WASD ve boşluk tuşu için geçerli. Ama zaten 50 milyon çok büyük bir rakam ve bunun üzerine 50 milyon tıklamadan sonra bozulacak gibi bir şey söz konusu değil. 50 milyonu sonra garanti ediyor. Yüksek bir ihtimalle 90 milyona, 100 milyona kadar yani bunun 2 katı, 2,5 katı kadar daha ömür size biçecektir bu klavyenin her bir tuşu. Özellikle söylüyorum. Yani detaylı ve temel bilgileri verdikten sonra yavaştan driver'ını kurmaya geçelim. Evet gençler geldim. Şu an bilgisayar başındayız. Şimdi size önemli bir husustan bahsedeceğim. Benim yani bazı internette izlediğim videolara göre küçük enter olduğundan bahsedilmiş klavyenin. Fakat benim klavyem büyük enter tuşuna sahip. Bu açıdan da iyi bir şey. Yani ben büyük enter kullanmayı seviyorum. Ondan sonra şu şekilde bakalım yani görüyorsunuz bizim USB'mizin ucu böyle bir korumayla geliyor. Bunu açıyorsunuz. Bu arada altın kaplama vesaire değil. Bilgisayarımı hemen takayım. Evet. Klavyemiz açıldı. Görüyorsunuz
Gerçekten şu an çok güzel gözüküyor. Tuş modlarını zaten vesaire değiştirebildiğinizi söylemiştim. Her birine 16 milyon renk seçeneği var. Şimdi bunun driver'ını kurmamız gerekiyor. Yani driver'ını kuracağız. Hemen driver'ını kuralım. Ben driver'ın exe'sini indirdim. Driver'ın exe'si burada. Game Power'ın kendi sayfasından indirebilirsiniz veya ben aşağı link bırakıyorum. Driver'ını da aşağıdan indirebilirsiniz. Driver'ı açıyorum şu an. Bunun kurulumunu yapmanız gerekiyor. Şu an kurulumu yapıyor. Evet, kurulum bitti. Burada bu exe'yi yukarı taşıdım. Evet gençler, bir driver hatası aldım. Bunu internette araştırdım. RGB sürümünün yeni çıkan driver'ında bir hata varmış. Yani klavyeniz RGB olsa bile tanınmayabiliyormuş. Bu yüzden eski versiyonunu bulup indirmek gerekiyormuş. Bu driver meselesini sonra çözeceğim. Şimdi klavyenin ayaklarını açıp size bazı şeylerden daha bahsedeceğim. Evet, görüyorsunuz klavye bu şekilde. Var olan modlarını göstereyim. A1 bu şekilde. FN A1, A2, A3, A4, A5 ve A6 ile modlarını default olarak klavye üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Ama bu klavyenin özelliği zaten driver üzerinden kullanılabilmesi. O yüzden driver'ını kesinlikle açacağım. Şimdi A1 bu şekilde, A2 bu şekilde bastığınızda dalgalanıyor. Şu an Windows üzerinden tanındığı için. Görüyorsunuz bu şekilde equalizer modu. Bunların renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Bu A4 dalgalanıyor. Şu an sadece yeşille yapıyor bu animasyonları. Dediğim gibi bu animasyonların rengini değiştirebiliyorsunuz. A5 default mod bu şekilde gökkuşağı gibi tüm renkler toplanmış. Ve A6 da bu şekilde bir mod. Ya ben yüksek bir ihtimal A5'te kullanırım bu şekilde default kullanacak olsaydım, ama driver'ı yükledikten sonra daha detaylı olarak RGB'yi ayarlamaya çalışırım. Şimdi klavyeyi çıkarttım masa üstünden. Şimdi size çok basit bir şekilde Blue Switch ile Red Switch'in farkını anlatmaya çalışacağım. Yani ses farkını göstereceğim. Şöyle geriye aldım. Aynen, bu da benim Blue Switch klavyem, görüyorsunuz bakın. Önce Blue Switch'in sesini dinleyin. Aynen, bu Blue Switch'in sesi, bu da Red Switch'inki. Aynen. Ya zaten sesleri dinlediniz. Yani sesin pek bir önemi yok. Milletin kafasını ütülemek istiyorsanız Blue Switch alabilirsiniz. Ya ben milletin kafasını gece ütülüyordum bir tık. Ve Red Switch'in tepkime hızı dediğim gibi bir tık daha azdı. FPS oyuncuları o yüzden Red Switch tercih ediyorlar. Siz de switchler arasındaki farkı merak ediyorsanız YouTube üzerinden araştırabilirsiniz. Bir sürü video var. Dediğim gibi bu klavye bu şekildeydi. Gerçekten güzel bir klavye. Driver sorununu çözdüğüm zaman da size YouTube'da videosunu paylaşacağım. Bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşürüz. Bay bay.